täna saates. Gümnasistid ja õpetajad said sädeleda, särada ning jalga keerutada jõulupallil. Lähtekoolis toimus Tartu ringkonna kodutütarde jõululaager. Iga-aastane jõululaat tõi kohale rekordarvu müüjaid. Oma jõulutervituse annab edasi direktor Martin Pent. Tere tulemast vaatama selle aasta viimast ja kõige jõululikumat Lugevisiooni. Tere ka minu poolt, aga enne saame minna nautima talvepuhkust, vaatame, kuidas on möödunud viimased nädalad meie koolis. Eelmine nädal ehk 13. detsembril toimus iga-aastane jõulupall gümnasistidele, mida korraldasid 11. klassid. Laura, kas sina sädelesid jõulupallil? Muidugi. Ja mis seal täpsemalt toimus? Seda on raske sõnadesse panna, aga õnneks oli meie Lugevisiooni meeskond kaameratega ka peol kohal. Oleme jõudnud meie 4. kooliastme jõulupallile ja uurime, kuidas külalistele ja peo korraldajatele pall meeldib. Kuidas sulle praegune õhtu on meeldinud? Praegu on selline vaiksemapoolsem, aga ma arvan, et õhtu lõpuks läheb ikka lahedaks. Pidu aktiveerus juba peale esimesi esinemisi. Igal klassil oli ülesanne valmistada ette mõni kava. Laval võis näha nii laulu, tantsu kui ka videoid. Uurisime peolistelt, milline esitlus oli kõige meeldejäävam. Kindlasti 12 TS, kus tuli ka kordus rahva poolt ja mis oli tõesti naljakas. Samad sõnad muidugi 12 TS, parim. Muidugi 10 MS, noh. No ikka 10 MS, meie oma ikka Arlin. Siuke laululinnuke meil ikkagi. Ma arvan, et 12. klass, kui nad seda jõulukostüümidest seda kava tegid ja siis ma arvan, need võistlustantsijad. Ja tantsupoisid päkapiku kostüümides lõid tõesti rahva käima. Ikkagi meie enda oma 10 MS, see oli ikka küll äge. Lisaks klasside esitlustele esinesid solistid Teele, Karmen, Hanna ja Lotte-Liis. Lavalt tulles püüdsime Hanna kinni ning küsisime, kuidas esinemine läks. Ma arvan, et mul läks väga hästi. Sain teistelt ka tagasisidet, et tuli hästi välja. Super. Ja miks just selle laulu valisid? Sellepärast, et ma olen varem seda laulu laulnud ja siis ma mõtlesin, et see sobib siia väga hästi. Esinema olid kutsutud ka professionaalsed peotantsijad. Üllatuslikult kutsusid nad endaga lavale ka meie kooli poisid, kelle tantsusammud panid ka publiku jalad tatsuma. Kuidas teile tänane õhtu on meeldinud? Hästi on meeldinud. Jah, mulle ka meeldib. DJ laulud on ka suht bänger, situaas ja kõik, mulle räigelt meeldib. Õhtu on väga meeleolukas olnud ja päris, kuidas ma ütlen nüüd, glamuurne, päris kena ja mulle väga meeldib. Oi, väga meeldinud, siin on nii ilus ja nii lahe, et see on kõik, mis ma ootasin praegu veel. Väga meeldib, seltskond on väga tore ja üleüldiselt ka väga hea mulje, väga tore. Vahepeal saime kaamera ette ka korraldaja. No jõulupalli korraldamine läks väga hästi, saime väga ilusti hakkama, kõik läks hästi sujuvalt. Klassid töötasid ideaalselt, nagu tegid koostööd ja midagi ei saakski nagu rohkem juurde soovida. Ja kus selle palli teema tuli? No muidugi ikka minu käest, mul on ju klassis kõige paremad ideed. Diskomuusikat mängis pallil DJ Vau, kelle playlist pani kogu saali tantsima. Seejärel oli aeg peo kõige pidulikumaks osaks ehk traditsiooniliseks palli kuninga ja kuninganna valimiseks. Enne hääletuste tulemuste teadasaamist lasime osalejatel teha pakkumised, kes sellel aastal tiitli endaga kaasa viib. Mina panustan siis Anna-Liisa Jõemetsi ja Jossi poolt. Minu isiklik lemmik on ikkagi Kaspar Kaasik ja Birgit. Aga eelistan ka, kui võidab Sebastian ja tema naine. Ma küll ei mäleta, mis ta naise nimi on, aga hoian Jossile ja Anna-Liisale pöialt. No ma arvan, et Ragnar ja Kirsi, aga südames ma tahaks, et Robin ja Greta ikkagi. Miks võiks inimesed nende poolt just hääletada? Robin ja Greta või? Sest nad on nii nunnud koos ja nad nagu väga sobiks sellele tiitlile. Ma arvan, et Ragnar ja Kirsi, kuna Ragnarit tunnevad kõik ja siis ma arvan, et saad neile. Ja kas panete palli kuninga ja kuninganna see aasta kinni? Muidugi paneme, me oleme ju kõige parem paar üldse. Absoluutselt. Aga miks võiks inimesed just teie poolt hääletada? Me oleme kaua koos olnud. Jah.
sest et eelmine aasta seda võimalust ei olnud ja. Rahvahääletuse tulemusena krooniti palli kuningannaks ja kuningaks Merleen ja Sebastian. Peale piduliku osa jätkus hoogne disko. Selleks aastaks on meie jõulupall läbi, aga kohtume juba järgmine aasta, kui korraldajateks oleme meie. Kas teadsite, et selle kuu lügemik on kõigi aegade mahukam? Kust neid uudiseid küll välja võlutakse? Seda teeb ainult õpetaja Triin Nagel. Ja lisaks kõigest muust, sest nüüd on aeg lühiuudisteks. See on tõesti esmakordne, kui minu juhendamise ajal on lügemik nii mahukas nagu 20 lehekülge. Ja see on toimetuse suur töö. Toimetus on võrdlemisi suur, liikmeid on palju ja ajakirjanikud tegid väga head tööd. Nad tähtajast küll kinni ei pidanud. Seda ma siiski pean siin välja ütlema, et tähtaeg oli nagu täpp taustal, aga lõpuks said artiklid siiski tehtud ja ajaleht küljendatud. Ja peab ütlema ka, et tegelikult oli millest kirjutada. Ajalehes on ju nii aktuaalseid teemasid, lisaks on sellised ülevaatlikud probleemartiklid, on meelelahutusnurka, et 20 lehekülge sisukat lugemist minu hinnangul. 16. detsembril küpsetasid õpilasesinduse liikmed kooli õppeköögis piparkooke. Tegemist on iga-aastase sündmusega, kuid piparkooke ei tehta seal mitte endale, vaid selleks, et neid järgmisel päeval soovijatele laiali vedada. Piparkooke tuleb nii vormida, küpsetada, kaunistada kui ka pakkida. Kokku küpsetati seekord üle 100 piparkoogi. 30. novembrist 1. detsembrini toimus Lähtekoolimajas Tartu ringkonna kodutütarde 26. jõululaager. Laager viiakse läbi igal aastal erinevas õppeasutuses ning lähtekasuks otsustati seekord asjaolul, et üks peakorraldajatest on Lähtekodutütarde rühmavanem ning kooliga on olnud varasemalt soovivad suhted. Päeval toimusid erinevad õppepunktid, mis hõlmasid õuetegevusi, meisterdamist, tantsimist, järguteste, piparkookide küpsetamist ja loo kirjutamist. Hiljem toimus isetegevusõhtu, kus rühmad tutvustasid läbi lõbusate etteastete üksteisele erinevate riikide jõulutavasid. Samuti valiti traditsiooniliselt aasta kodutütar. Õhtu lõpetati disko ja filmiõhtuga. Järgmisel päeval käisid külas Kaitseliidu küberkaitseüksuse esindajad, kes rääkisid küberturvalisusest ning toimus karjääritöötuba, kus rääkisid oma põnevatest ametitest kodutütarde noortejuhid. Detsembril toimus koolis jõululaat, kus see aasta osales rekordarv müüjaid. Soetada sai nii küpsetisi, maiustusi kui ka käsitööd. Kuidas teil edeneb jõululaada müük? Hästi. Ja mis te siin jõululaadal pakute? Makroone ja toorjuustu kooke. Ja kas te soovitate siit, mis on teie enda lemmiksid? Makroonid. Ja mis teie kaaslastel on siin? Vaarika, limonaadi ja käevõrusid. Käevõrud on sul ise tehtud? Jaa. Kaua sa aega kulutasid nende peale? Kuskil tund aega. On seda väärt? Tere Berit, kõigepealt palju õnne sulle sünnipäevaks ja ma tahtsin küsida, et mida te siin jõululaadal üldse müüte? Ehteid, ise tehtud ehteid. Ja mis te teete selle rahaga, mis te lõpuks siit üldse kokku saate? Ma üritan hetkel Martin Garrixi pileteid osta. Ja kuidas sellega läheb? Üldse ei õnnestu. Kas oleks teie jõulusoov saada Martin Garrixi piletid? Jaa, ikka. No ma loodan, et te selle saate. Aitäh. Palju te seda taskuraha kaasa võtsite? 25 eurot. Ja palju olete kulutanud?
hea küsimus, ma mõtlen korra. Hetkel 15. Ja mis te sellest ostnud olete? Ühe üllatuskingi, ühe tšillimoosi ja siis 2 väga stiilset kuusehet. Aga viimased 10 kavatsen ka kindlasti laiaks lüüa. Kes teilt laadalt siit kõige rohkem silma on jäänud? No kui ma nüüd ausalt ütlen, siis just see viimane tähelepanek, mis ma tegin, et lausa terve malelaud on müügil. Et see on vahva. Mis on teie lemmikost siis olnud praegu? Ma ostsin 2 purki seeni, kuna müüdi puravik ja need on ainsad seened, mida ma söön. Ja kes on teile siit laada müüjatest kõige rohkem silma jäänud? Oi, ma ei oska niiviisi öelda, ma olen lihtsalt vaadanud, et mis näoga keegi müüb. Ja need, kes naeratavad, need mul meeldivad rohkem. Osa on kuidagi hirmunud. Et näeksite, kui suur on tegelikult Lügevisiooni meeskond, saavad nüüd kõik toimetuse liikmed oma aja kaamera ees, et edastada südamest tulevaid jõulusoove. Tervist, head vaatajad! Tegus poolaasta möödas ning aeg on lõpuks magada öötunnid tasa. Soovin teile rõõmsaid, mõnusaid, kuid ka soolasid ja magusaid jõule. Soovin teile palju rõõmu, lund ja head sööki nende jõulude ajal. Kindlasti puhake ennast välja ja veetke aega koos oma pere ja sõpradega. Häid jõule! Hei, soovin teile jõuludeks ainult parimat. Head tuju, lumiseid jalutuskäike ja mõnusaid hetki, mis jäävad südamesse veel pikemaks ajaks. Häid pühi! Mina soovin, et sa mõtleksid tagasi oma 2024. aastale, kas naeraksid või nutaksid selle üle, kas üksi või koos oma lähedastega ja jõuaksid lõpuks järeldusele, et meeldejäävaid hetki oli ikka päris palju. Tere! Soovin teile kõigile imelist jõuluaega ja palju rahu. Puhake ennast ilusti välja ja nautige oma perega koos aja veetmist. Soovin teile imelist jõuluaega, täis headust ja soojust. Tundke jõulurõõmu ja veetke imelisi hetki oma pere keskel. Soovin rahulikku jõuluaega ning palju jõudu ja jaksu uueks aastaks. Püsige terved! Soovin, et kogu koolipere saaks nautida rahu ja puhkust, et alustada uut aastat värske ja positiivse energiaga. Soovin tervele koolile ilusaid pühi ja head uut aastat, et kõigil tuleks meeleolukas aasta. Hei, soovin teile kõigile meeleolukat vaheaega ja soovime, et teid lauad ilusad valged jõulud. Kindlasti tehke palju piparkooke. Me teeme ka kohe piparkooke. Direktor Martin Pent jagas juba täna enda mõtted jõulukogunemistel, kuid vaheaja eel tervitab ta kogu koolipere videopöördumisega. Tere, hea Lähte Ühisgümnaasiumi koolipere! Praeguseks hetkeks on aasta 2024 vaikselt läbi saamas ning jõulud on juba uksees. On olnud ilmselt teguderohke ja võib-olla natukene ka tormiline aasta, aga minul isiklikult on siiralt hea meel selle üle, et lõppkokkuvõttes on ka selle aasta lõpuks olnud kooli tööd ja tegemised siiski ilusti järje peal ning üleüldine töörahu on kenasti tagatud. Me oleme taaskord tõestanud seda, milles me oleme tugevad. Meie eesrindlikud üritused, mis on viimasel ajal korda saadetud, kogu koolipere ühise pingutuse tulemusena on saanud väga palju positiivset vastukaja ning võib-olla tasuks nüüd veel jõulu eel meenutada seda, et eriti veel ajal, kus me saadame üksteisele palju kaarte, olgu siis digitaalseid või paberkujul, et igaüks meist, nii õpetajad, õpilased kui ka koolitöötajad, me oleme igas oma eraldi rollis ka ise kõndivad visiitkaardid, täpselt nii, nagu oleme seda oma kodule, oma riigile, oleme ka oma koolile, mistõttu kutsun ma üles nüüd edaspidi ka kõiki meie koolipere liikmeid ja võib-olla veel eriti õpilasi näitama edaspidi veelgi suuremat initsiatiivi ja omaenda tahet
teoks teha huvitavaid ja häid mõtteid, mis meil kõigil kahtlemata on. Ning veel lisaks jõuluteel mõtlema ja koputama oma enda südametunnistusele, vaadates tagasi möödunud aastale, mis olid need asjad, mis said tehtud, mis jäid tegemata, võib-olla ka sõnad, mis said öeldud või mis jäid ütlemata, et me saaksime rahus minna vastu uuele aastale. Seega, kokkuvõttes loodan mina, et me suudame märgata ja tähele panna rohkem seda, mille üle on meil põhjust olla õnnelik ja uhke, sest kui asja oli järele mõelda, siis meie koolil ja meie kooliperel on seda tegelikult piisavalt. Soovin kõigile meile ilusaid jõule ja suurepärast uut aastat. Me kõik oleme ära teeninud 2-nädalase talvepuhkuse, et veeta aega sõprade ja perega ning võtta vastu uus aasta. Lugevisiooni tiim võtab ette aga juba pikema puhkuse, et naasta veelgi entusiastlikumalt veebruarikuus. Meie tegemisi saate jälgida Instagramis. Kohtumiseni juba uuel aastal. Kohtumiseni!